Mary Williams, golygydd y cyfnod. Nathach chi ati i achub y papur newydd lleol i'r Bala rhyw flwyddyn yn ôl rwan. Pam nathach chi ati i wneud hynny? Wel, oedd y papur wedi dod i ben, oedd y cyfnod yn ardal Bala a Corwen Times i chwaer bapur o'n ardal Corwen. Ac oedd, wel hynny yw, nath y stori hun bod y papur wedi dod i ben, oedd hwnna'n stori yn yr wasg genedlaethol, achos oedd o'n beth mor drist bod papur mor unigryw bod hyn wedi digwydd felly, achos mae'n bapur unigryw iawn, mae o'n bapur dwyieithog, mae'n bapur newydd wythnosol. Does na ddim byd tebyg iddo fo, ac yn amlwg bod y darllenwyr yn gwirioneddol werthfawrogi, ac o'na dristwch go iawn pan ddath y ddau bapur i ben. Felly, mi es i ati jyst i weld os yna unrhyw ffordd swn i'n yn gallu falle cymryd y peth drosodd. A hynny yw, nes i edrych ar y papur ei hun a meddwl, ti'n gwybod, dwi'n meddwl bod hwn yn rhywbeth ella i wneud, ond wedyn be nes i, o'n i ddim di amgyffred yr holl beth sy'n digwydd o gwmpas papur newydd, yr mechanics mewn ffordd, y papur ei hun, felly mae hwnna wedi bod yn broses reit ddifyr dysgu hynny gyd, ond oedd yn amlwg bod yna werth mawr i'r papur ac oedd yna rhywbeth gwerth i wneud. Faint o her ydy o i fynd ati i ariannu menter fath o hwn? Wel, dyna'r peth, da ni'n mynd derbyn unrhyw grant o unrhyw fath, felly da ni'n ddibynnol ar yn hysbysebwyr. Ar gyfer y steddfod yma, mi nathon ni rifin arbennig lliw efo hysbysebwyr lleol. Mi gafon ni ymateb ffantastig, a mewn ffordd mae hwnna rhywbeth dwi eisiau adeiladu arno fo, sef cael mwy o hysbysebwyr rheoledd. Mater o amser, dwi jyst heb gael amser mewn ffordd i wneud yr ymgyrch debyg. Felly dyna'r gwaith sydd ymlaen i mewn ffordd cryfhau'r ochr yna. Ond ydych chi'n meddwl bod yna dal le i bapurau newydd lleol fel hwn yn yr 21 felly ar y ffurf bresennol, os yna le i edrych ar pethau fel hyn yn symud yn digidol a pethau fel yna yn y dyfodol? Hynny yw, mae yna le iddo yn amlwg achos mae o'n gweithio a da ni'n gwerthu felly. Ond dwi yn teimlo, da ni'n colli rhan, da ni'n colli, dim colli darllenwyr, da ni'n colli defnyddwyr o bosib fydde ddim yn prynu'r papur, ond dwi'n meddwl y math o bapur ydi o, mae o'n aml yn y cartre, mae pawb yn ei bigo fyny a'i ddarllen o'r plentyn 15 oed i'r 9 a taid felly. Ond mae yna le yn bendant i ddatblygu falle mynd ar y we, ond dwi'n meddwl bys rhaid i ni gynnig rhywbeth gwahanol drwy fod ar y we, nid fersiwn o'r cyfnod ar y we, creu rhywbeth gwahanol, defnydd gwahanol.